Lakhain koi rapho nilip constituency ke parlo chuki hola HS pathwa khamalong anardo por phai hinia por pen e becha se song pen 6 schedule phothak cherok tok amai ke dengpon Maya long kachitong dunara tuma phan 6 schedule aja kong lapen inglong akhe tum cherok tok pensi dunangji puasiki kipi mate awareness padupansi chethan pon Bangso Maya long ipechal sia mai phu jai kathar Bikram Hanse Kursing Timong Rajen Timong Samson Teron Rita Kramsapi Sarkiri Rongphar Rajesh Tisora pen kapre ke thegi dinga tum chetong dunsi mai RDP dun lapen bangso Maya long 6 schedule phuthak seki chipi pon order piderlo ponte non amar ke tinga khangi one derpo dame alang tum kumar phandong advocate pain ges lone hala advocate si chini po si advocate jong si chini der poson de stay order a provision do lo tenge ipa khang stay mane khang check hai non amar ke eviction de tha thale re tha polasona a provision do lo teng pe de khang bang la si pini bang ke jasmet bang ke advocate handani tum chini dum de kumar phandong lang tum ki pine sidame pini bang thale der lo hai sidame hi pen lang dam nang Eli tum aron pen lang namlo pulotang te lasongson illegal encroachers mata hem ka chekim ke dopi ni moheta itum che than lo kopili long ke lake senong chelong pachu pan thai adake forest grazing reserve pulokadi adake harle dam disi karbi tum konat ma ke do konat ma hem ka chekim konat se ka ching thur mahala da pulung de lang epek lo lake Dasila soteng pulotang te lo tengke arona tengke plak bong dokok dasi son plak bong dokok pulotang te ke rang jilang arni ke lo teng pe ni tungi che sonan kok pulake la sonang thaksi ke thali nai dolang utor borbil long ta lo lapen bokolia area ta dolang da bolong komaji long ta irrigation area ko hala dak lomanta ke be ke che bihari bengali tumsi non tribal se dothi bluk dasi tum ke 6 sidula teng pen pulo aprang men ta ningkan potro aprang men tum than bom lo 6 sidul madela itum inglonga rat aphan kereng verji long lep helang lapen vote ke jok aja kong voter list long amen ka chithap ason rongo sara aja kong ke pangtang long lep helang ka du ka dak pilab lo teng pen constitution na teng pen sitame kamat thap pang be krang son ni ka chini tarjulong pen ajir ding lo la election date pen mahu thu me ke hai ke BJP nili tum sikere setala ni jum ke remdet tum alidar tum han nili fan ben chenglok Nelly lapen Bikromansi lapen angkong inti la netum hanang nebji lapen ke nepchot kali opine akahe nopik netum hanang bi dedi palam ta arjulong la si ha secret information ke long do natum ne tum han ke dogedam chiri tu kusina pu la masi patta ta long le sakuri ta long le palam netum than bere tapot rong aso tum aning ke kipung do kok lo la pot si hala Kecil tum si jasmen bongali bihari tum si hadi lake ili tum polis atum phanta cherai thip lo lapen CMEM MLA minister dum hata alang litum cherai thip ason lo hala alang litum si aning ke hang ali si paning je toy pe claim toy la so ili ke kat ke chok chelo ke di lake isia ron lake det ke cherai pulate isia ron pen lake lapen ron talata itum afok alam than pen election along si itum ron ka sedan titi election ke ron pinake non ke apang hud ron bolete hili kaman pen non ke vote ki pen si ilitum sedan nangji la democratic akan system government system kam lo lake Chukiola pen sonjit kro Karbi Englong live